Peb caij ntxhw tiag tiag hnub no. Cov ntxhw loj npaum no lawm. Yeej loj tsawv. Yog no mas kuv khov nkawd tej dab hauv ces nplam ob teg ces kuv siav tu nrho. Zoo nkauj, aib mas mloog lus tas tas. Nws teeb tais noj, noj kom tsau plab muaj zog thiaj txhauj neeg. No peb caij ntxhw ces peb tuaj saib lawv ua show rau ntxhw. Ces lawv tab tom pab no yog pab lawv ua show. 不要站在中间，因为想其他游客的观看。在表演期间，请在座位上坐好，不要站起来，也不要随意给大象喂食，以免影响其他游客的观看。谢谢合作。 And during the show time, if you want to take a photo, please stand on the left or right hand side of the audience. Do not stand in the middle and block the view. This area is not smoking area, and please don't feed anything to the elephant during the show time. During the show time, if you want to take a photo, please stand on the left or right hand side of the audience. Do not stand in the middle and block the view. This area is not smoking area. And he is 6 years old. This elephant is named Namtang, he is 7 years old. Next one, her name is Nong Song, she is 8 years old. This elephant, her name is Sura, she is 14 years old. And then female elephant, her name is Polly, she is 11 years old. And the last one, male elephant, his name is Bramble, he is 12 years old. Tib yam, tab sis cov aib ntawd cov me me xwb, peb caij caij loj tshaj. Pais ua si rau nram no. During the show time, please don't stand in front of show ground or in front of the people, because people behind you cannot see if you're standing. This area is not smoking area, and please don't feed anything to the elephant during the show time. If you just coming to the area, we still have many seats on the right hand side. 在表演期间，请不要在看台上站着拍照，也不要随意给大象喂食，以免影响其他游客的观看。请找座位坐好，不要站起来。 Very please our guests. There are two types of elephant in the world, Asian and African elephants. African elephants are larger and fiercer than Asian elephants. Asian elephants have bigger brains and are easily trained. Elephants train very well with treats, just like dog but with bananas. Asian elephants are found in India, Indonesia, Malaysia, Burma, Laos, and of course in Thailand. And this elephant in front of you, they are coming to show you what's inside their mouth. 世界上有两种象，非洲象和亚洲象。非洲象体格大一些，更凶猛一些；亚洲象脑袋大一些，容易驯养。训练大象和训练小狗一样，需要有食物诱惑，只要在训练过程中维持间久，它们就会听从指挥。亚洲象主要生活在印度、印度尼西亚、马来西亚、缅甸、老挝和泰国。前面右边有毛熊，今年8岁了；左边有石大，今年14岁了。给大家表演象牙结构。大象口中一般每岁三个前磨牙和三个后磨牙，我也并不是偷吃长处，下次如果要保准好，请你们要再找出来。所以如果最后一刻我要在60岁不准后，老师可能是体谅不了。如果继续是为牧师的生命，才有可能继续活下去。在这项无论多么都有传扬，只要这项牧师没有60%的国家有传扬，牧师在这33岁，是会怀孕，怀孕7位20个月，又是生下来就开始吃紧，可是妈妈一直到3岁。 Elefant sixties in the Netherlands. Elephants are like bananas because they have six set of teeth. Losing the first set at the age of 12. Not all male elephant have tusks. Without tusks, a male elephant is still an elephant. Female has small tusks, but they never grow. A male elephant is known as a bull, and female is a cow. Did you know a female elephant can get pregnant at the age of 13 years old? With a pregnancy lasting for 24 months. Not only you want to see the show. 请在自己的座位上坐好，请坐下。 Ua, lawv tag nrho, no lawv tag nrho ib chim. Suav tuaj tshab no mas tsis paub kev cai li na. Tsis pub sawv. Thank you. Plaj neeg los yeej hais li ntawd. And for elephant, they can live for 70 years. Another one that they will have a daughter. Nkawd los ua show. One, two, and three. Good job. Thank you. Hanoi and Bamboo. Elephant eat about 250 kilo of grass and other bananas and sugarcane they can get. They drink about 150 liters of water per day too. 大象是草食动物，一头象一天可以吃250公斤，性交更者或者草，喝150公升水。下面是大象为什么三步表演。 Tus loj nyob tus me tes, This girl just 5 years old. One of our artists in the show. And Nam Thong bring you buckets of flowers. Take the buckets of flowers. And this morning, For First Lady, thank you. Now we will show you how elephants sleep. They sleep for 3 to 4 hours between 11 and 3. If an adult elephant lie down in the daytime, it usually is a sign they are becoming ill. Baby elephants, however, sleep during the day. 大象一般在晚上11点到23点进入睡眠，大概是3到4个小时。只有公象和小象才在白天睡觉。 Next, we will show you how the hook get on elephant. There are many ways to do this. The first is by the family. Twb mloog lus. Ua tsaug ntxwg nuv. Ntxwg tuaj los qe peb thiab. Get off by front leg, and then the work it out another time. Tam no xwb, ntxim no zoo hais qhov cam ib daig hnyav hnyav na. Lawv yeej xij npias ua zoo, lawv yeej muab yus xij npias ua zoo tod. Los thov cov no, cov ntsej cov paub ntswj ntawd os. Teb nruab na. Teb nruab, teb lab tsawb. Ib tug teb tho txawv. All of them are also at the urban area in the central country, with overseas supporting the urban clinic here. And all these paintings are also and Ua yog tos teb ntug twg os. Teb keej kawg. Anyone would like to buy one of these wonderful paintings, please come and see me and get your reservation ticket. I'm located on the right hand side of the audience. In the last one, these paintings sell out quickly. So if you like what you see, contact me as soon as you can. 下面给大家介绍中国的大象，从汉代周边开始。地头镇是他今年14岁了，他已经画7年了。第二头镇他今年7岁了，他已经画4年了。第三头镇他今年5岁了，他已经画2年半了。第四头小象他叫欧诺，今年3岁了，他已经画5个月了。并不是每一头大象都会画画，只能会选出最聪明的才可以训练出来。每训一头大象画画，只要是5个月的时间，通过模仿，还有香蕉的奖励，才可以把大象培训出来。大象不仅可以在纸上画，还可以在布上画。我们把画好的画布送到时代广场，做成各种各样的马蹄包，大家可以在画廊看到这些包，并可以购买。我们是用这些大象画画，是为了给大象更小一点。我们不仅能够赞美大象是我的大象，还祝贺大象是我的大象。大象它会画美图一线图，卖画所得的钱，我们将分文不少，全部捐赠给大象的手，用来救治大象。除此之外，你在画廊购买的画，帮艺术家赚钱，我们都将捐赠给大象这所。如果你想购买大象画的话，请联系看台右边的工作人员，将大象的那幅画一线图，全部用于救治大象。谢谢大家。是他自己在献花，他写他的名字，他的名字叫斯达。如果你想购买大象画的话，请联系看台右边的工作人员，将大象的那幅画一线图，全部用于救治大象。谢谢大家。最后给大家表演大象飞行。这头大象它叫派诺，今年6岁了。 Muaj zoo. Yog tias mus na. Duplicate hais tas sab sab. Good goal, good goal. Các bạn. Man. Raug tus nceb no mas keej tshaj plaws lawm, ces tus thiaj tua raug. And when he kicked the ball, we have no idea where the ball is going. One more time, penalty turn. One, two, and kick. No. Good goal. Tas tua PK no, aib tua plaub lub no ob lub. Raug nceb lub. Raug nceb na. Another side of penalty. This side penalty, kick the ball out. He tried to kick the ball out, Miss Tiara. Try again, penalty. You can do it. Cov no cov muaj muaj zog. One, two, and kick. Lawv kiag puas tod. Thaij rov qab ncaws rau. Together again. Come on. Miss no. Ntxwg ncaws lub npas rau aib tau. Ntxwg ncaws rau aib tau. Ntxwg ncaws npas li. Keej tiag tiag. And the next side, penalty holding the ball. And this side penalty, he kicked the ball out. Good goal, goalkeeper. He tried to kick the ball out. Pov ncaws, pov ncaws. The best goalkeeper now be a man in the show. Aib pov ncaws. No. Txiv ua saum haib kawg lawm. One, two, and kick. Aib no quav kiag, khaws nkaus ncaws ncaws xwb. One, two, and kick. Haib mus no. And I would like to say thank you very much. But it's only left. Thai will play the basketball. Basketball. And see him going to it or not. One, two, three. And for the last one, Mister Haib kawg, haib kawg. And now we are being sure. Thank you to visit us today. Have a nice trip and have a nice day. Thank you very much. And now you can feed them or give them some money as well you can. Thank you. Los thov nyiaj yog ntxawg, koj cev nyiaj los ces nws los thov nyiaj. Nws txawj ntxiv kaus mom rau neeg na. Peb tab tom yuav mus caij cov bamboo no, cov phuaj na. Nws peb caij li no na. Tos peb. Txaus ntshai heev. Nrad ntxhw hla dej. Dej ntshiab kawg, ntshiab, ntshiab dej cia li daj xwb. Neb pw zoo siab, neb tseem muaj siab hawm kov foom thiab na los? Es tseem muaj siab hawm kov foom thiab los? Control GoPro peb kom thaij peb dua. Yog lawm lauj. No na, tam sim no peb caij kiag li no na. Bamboo. Lawv cov nkoj no tseem tshaj peb cov canoe. Bamboo, bamboo. Saib lub koob thaij saud. Bye bye. Yeah. Thaij video no xwb txaus los? งูเห่า Anaconda โอ้ ใหญ่มากๆ เลย ระวัง ระวัง จระเข้ Lawv yog cov los laib dab, lawv tuaj laib dab, lawv tuaj laib no. Da dej kom ntxuav kev phem kev tsis zoo. Tsis tuaj laib dab ces tsis muaj Vajtswv tuaj ces tsis ua Vajtswv tus loj. Mi, zoo ntshai thiab os, caij dej no na. Tsis ntshai kiag, zoo siab plaws. Vim yog tus dej no tsis ploj kuv. Txij kuv hauv caug xwb na. Tus dej no cov ntses loj heev, cov ntses qab heev, cov ntses dab tav. Ntses dab tav. มีปลาทู มีปลากี่อย่าง มีกี่อย่างปลา โอ้ มีหลายชนิดเลย Lawv cov tsev nyob puag saum no xwb na. ปลาตะเพียน ปลาสวาย มีเยอะมาก ปลาช่อน Tus lau qaib. Cov yug qaib sib ncaws, cov qaib ej xwb. ไก่ชน ไก่ชนราคาแพงแท้ เท่าไหร่ อันนี้ตัวแค่นี้ 2,000 3,000 2,000 บาทเหรอ ซื้อไม่ไหว 2,000 บาทเหรอ เราไม่มีเงินซื้อ 2,000 บาท ยังพอซื้อได้ 2,000 บาท เรานี่ไม่มีเงินซื้อ เราทำงานวันหนึ่งอะ 150 บาท โอ้ ไม่พอกิน ไม่พอซื้อ ไก่ตัวหนึ่งมัน 2,000 3,000 มันแพง Lawv nyob xwb na. Lawv nyob อยู่ได้สบายสบาย Lawv nyob li no lawv noj dab tsi noog no. กังวลอะไรเลยเนี่ย มันขาดอย่างเดียวคือเงิน ปัจจัยนี้คือเราต้องใช้ทุกวัน ใช่ Nyob li no twb yuav khwv noj khwv haus li cas lawm. Lawv tias cov no yog lawv ua hauj lwm caij ntxhw thiab tu ntxhw thiab, tu ntxhw na, cov ntxhw muaj mob los ces lawv tu li tus ntxhw pem no nej pom. Lawv ua li ntawd xwb na. Ib hnub no lawv laib puas tsawg? Ua hauj lwm xya hnub xya hnub. Ua hauj lwm no lawv laib puas tsawg? ตัวเดียวต่อปี 2 ปี อาจจะ 2 ปีถึง 3 ปี ครั้งเดียวเหรอ ไม่ใช่ปีหนึ่งตัวหนึ่งเนาะ ไม่เหมือนสัตว์อื่น ต้องทุกปีหรือว่า 1 ปีนี้ทำได้สองสามครั้ง Mob plab thiab lawv siv coj siv ntshav ntau. Koj pom lawv lub post no zoo nkauj heev na. That's very nice. Hais tias tom tod dej yuav ceev me ntsis no, kom ceev faj yus tus kheej tsam ib chim dhia dej na. ไม่ลึกใช่ไหม โอ้ ดี Ntsiag li neb poob neb tseem ua kuv poob thiab ces kuv ua si ua ntej. Zoo siab los ze. Kaj siab tiag tiag li. A kas zoo zoo thiab tsis muaj mob li. Tsis nco qab muaj mob li. Cov mob kab siab npis los tim no. Kab siab npis pais tab. Cov mob taw vwm na. Cov mob taw vwm los tim no na. Kaj siab mob taw vwm tsis nco qab mob na. Yog lawm lauj. Koj pom kiag cov hluas nkauj suav mos mos ces kaj tag nrho li. Mim hais rau Tooj Ntxawg saib tus mob taw vwm na. Mob taw vwm los no ces pom cov hluas nkauj mos mos hluas nkauj suav ces koj taw vwm pais tab. Pob thaib zoo nkauj no muaj peb pais pem plaza. Muaj zog tiag. Kaj hnab saud, haib mus no. Kuv tuav koj ntej me kuv vau ntej, rub kuv tag pem no. Qhov ntej no haib kawg nkaus na. Qhov ntej no haib kawg nkaus. Tshuav hle tsho dhia hauv xwb. Mim hais rau Tooj Ntxawg kom Tooj Ntxawg los na lwm xyoo. Lwm xyoo nej los na hais peb, peb rov sib yaum los na. Yav pheej pheej yig xwb. Nej los twb nce nas this nej yuav taw vwm pais tab. Tsis muaj mob kiag. Tus dej no tshav siab tshav qab sib pais tag nrho li. Tus dej pab cov ko taw vwm. Tus dej haus zoo tshuaj, tso haus tus dej tsis muaj chemical. Yam daj rhuv xwb na los. Daj rhuv sis koj haus tag nrho ces koj cov kab mob pais tag nrho. Kab mob ntshai dhau lawm. Ok. Vim dej tsis muaj chemical. Ok, yog tias nej Dej siab puag saum no koj pom dej twb nplawm cov ntsis no saum no los pais tom dej loj. Dej loj los tsis caij. ถ้าเวลาน้ำขึ้นนี่เราจะไม่ลงเปใช่ไหม อ๋อ ไม่ลงแล้ว อ๋อ เห็นไหมเนี่ย มันถึงขนาดเนี้ย ใครจะกล้าลอง ลึกเกิน ถึงนี่เลยอ่ะ โอ้ โห สูงมาก โอ้ นู่น ตาย Cov tim no, cov nej pom tim no cov caij. Cov no yog sugar cane. Cov no kab tsib lawv cog rau ntxhw noj. Cov sugar cane. Lawv cog rau ntxhw noj na. Cov sugar cane no puas qab zib? Ua nab tas no. Tim no yog cov txiv maj nyab yais, maj las yais, lawv cog rau pem ub lawm. Cov no txi txi lawm, kuv twb mam tso. Tsom ze, tsom khoob thaij xwb ze. Muaj ib neeg twb tuaj de lawm. อ๋อ สวนมะนาวเห็นอยู่ โอ้ ดี โอ้ ออกผลแล้ว มะนาว มะนาว ใครมีที่ดินก็ได้เปรียบ ขายได้หมด ขายได้ เออ อย่างนั้น คนมาดูก่อน เขาได้เปรียบไง ไม่เป็นไร เก็บเงินเอาไว้ เผื่อวันหน้าจะมีที่ แล้วไปซื้อที่ให้อยู่ Txiv lwm tsib tsob ntawd na. Tsob ntawd txiv lwm tsib tab tom txi txi. Tshiab tshiab xwb na. Nqa noj taug kev xwb. Ib duas thiab, ob xees los tsib xees. Ces ib pob no 20 npaj. 20 npaj, ib pob no loj loj 20 npaj. Pob no 40 ces nyuam qhuav ib duas. 75 xees os, ib duas 25. Pheej yig heev, tshiab tshiab, cov nplooj tseem tshiab tshiab heev. Tshiab tshiab. Tev lub no saib. Noj lub liab liab. Tev lub no saib, tev lub no. Pom nplooj tseem ntsuab na. Kuv mas noj taug kev tos tsis txawj yuag zoo no tiag. Tev no saib. Qab heev. Qab zib kawg yog. Cov tshiab tshiab, cov nplooj tshiab tshiab no saib. Cov kav. Ib pob ib duas ib pob 50 xees xwb es yuav li cas. Zoo li cia li tsis muaj neeg chim cov txiv no kuv thiaj tsis zoo nkaus li. Rau dej kiag tshiab tshiab saum ntoo no rau no. Qab tiag. Peb yuav mus caij ntxhw na, peb yuav qhov package. Peb pog ntawd yog dej koj laib yuav cov npe pes no txawv. Peb koj mus xav hauv lawv cov lawv ceb pem pob. Lawv noj npe pes no mus daus, mus daus. Noj li no xwb, teb chaws Thaib na. Tej zaum tsis muaj nqaij ntxhw los yom? Nqaij ntxhw ces ua nres noj xwb. Los caij ntxhw tiag tiag na. Caij ntxhw tas yuav hmoov lawm no. Ua muaj kua xob tib si miv, koj ua fawm os? Fawm kuv ua, fawm loj fawm me muaj tau nrau. Qab tshaj plaws. Tam no tas qab plaws nyob rau tshwm mas. Tsis tau qab npaum tas nab taum. Tsis tau npaum tas nab taum, ib pliag mam mus noj na. Cas koj tsis rau na txiv ntxawm? Noj thaum tsis tau na. Neeg mas coob kawg. Cov no lawv mus caij ntxhw los lawv daus mov no noj xwb na. Mov zoo no xwb. Kuv mam ua. Tsav txhua yam li. Qab kawg. Ub, koj tais, koj cas koj tais. Tag nrho. Cov fawm kuj qab. Qab thiab me. Kuv noj. Koj cov noj kuv cov xwb. Mi cov. Mi koj noj ntau lawm. Kuv cov xwb. Koj kawg tso ib ob xuab moos noj tas li thiab. Kuv cov kab mob tas tas. Hwm sib dhau tsis cog tsis tau. Hwm sib no qab kawg. Qab kawg los? Koj daim puas qab? Zoo siab, txaus siab. Txaus siab os. Noj ntau kawg noj tsis taus li na, tam sim no ua li hais peb tseem mus caij ntxhw thiab tsis txhob noj no ntau, yog noj li no kuv noj xwb tau lawm. Caij ntxhw thiab tseem noj mov yuav hau dej, yuav tsum hau dej kwv npua ntxhw thiab. No yog tus txiv ntxawm, koj qhia koj lub npe, koj qhia koj tus poos, peb muaj lub npe ua Vam Xwm Yaj, nyob huv Tsheej Maim no. Kuv tus poos yog 04955348705. Txiv ntxawm no yog ib tug nyob Tsheej Maim, mus siab zoo, nws twb qhia poos li no los yog nej twg los txog, txhob lub siab loj hu nws, nws coj nej mus ncig thoob Tsheej Maim, nej mus tau qab teb qaum teb, muab hais tias Thaib teb xwb tsis yog Tsheej Maim os. Nws coj nej mus ncig thoob tag nrho, nws qhov rhuav nws twb tsis rhuav li, koj muaj li cas koj pab nws xwb, nws siab zoo. Npaj Koj los mus tas li mas. Ho kuv tus tub, yog kuv nws lub Facebook ces hu ua Hmoob Laj Leeb, Hmoob Laj Leeb ces mej mus ntaus li ntawd pom nyob. Nws coj peb tuaj, yog tsis muaj nws ces tam sim peb, tam sim peb tab tom ncig ko taug ko taw rau ub rau no. Txiv ntxawm siab zoo, peb noj mov no tas peb mus caij ntxhw. Cov na, cov maj mib tsw quav lawv muab ua no, tsw pem tiag tiag tab sis noj qab qab. Qab kiag ua li ua xwb. Ua li ua. Qab thiab ib. Peb tuaj caij ntxhw lawm. Caij li no xwb, yawg pem no control, ntxhw no ces pais li no xwb. Niam niam no nkaus li nkaus. Ah, c'est le bouchon d'éléphant. Loj loj. Cov ntxhw no yeej mloog lus kawg. Cov ntxhw mloog lus, cov ntxhw yeej tis mus pem los ces xaj kom ntxhw nyob, ntxhw nyob xwb, rov qab los nce xwb. Hais tiag tiag. Puas haib na? Haib tiag tiag. Caij no, caij no ntawm no. Peb tug aib nyuam yaus tseem caij, ntxhw los tsheej kab tsheej kab nram no xwb. Ntxhw los da dej. Ces hnub nkawd aib mus deb luaj, ub no stuck lawm yom. Aib ntxhw mus da dej nram no. Thaij dua tsis co lawm. Cov ntxhw ntawm no tej zaum yog cov lawv tab tom muab train os. Tej zaum lawv train cov no tom tej lawv caij tod. Cov nyuam me no lawv twb muab cov ntxhw train. Lawv train cov ntxhw lawm, ntxhw tej zaum tom ntej cov ntxhw yog cov ntawd no. Nyuam me no nyuam twb train. Lawv train, lawv tab tom train no. Tom ntej ces caij na. Pais puag pem no, txiv hnub nkawd ploj puag pem lawm. Txog pem, tab sis peb caij ntxhw los nqis no. Peb tseem pais caij cov xav laub, cov nyuj, cov twm. Npawg, nyob ntawm koj, npawg. Npawg, nyob ntawm koj tuav kuv lub no. Npawg. Pais nce saum koj pais. Pais los koj, pais saum koj. Koj tso lub me me ha. Rov qab tshawb lub me me nyob puag ub ha. Nyob lub me nyob puag ub ha. Koj rov qab muab pov hauv a. Peb nrhiav tsis laib thiv kem, lawv yuav peb laij tawm tam sim. Nrhiav tsis laib thiv kem. Tau kuv pom koj muab tso lub me me. Tso kiag lub pem hauv flaj, lub pem hauv flaj muab phiv pem ntoo no. Tso qhov kom koj paub tias koj thau ntawd tas li no. 9 moo, 10 moo, 11 moo. Peb pais tod yog 2 moo, 1 moo 30, peb tseem tshuav 10 nas this peb muaj thiaj thau. Txog cov caij lab ntev. Nws coj cov no haib mus no. Koj yuav tau nws koj tuaj nyob no. Pais puag ntawd mi. Koj niam koj tsis muab lub koob thaij duab thaij peb os. Los muab lub koob thaij duab los thaij lauj. Khoom ntau kawg. Khoom ntau kawg. Mus saib aib no ua daim ntaub no, aib no ua daim ntaub no muag. Ua daim ntaub. Hello. You making? What you making? Mi hais lus rau nws. Paub mas. พูดไทยได้ไหม พูดไทย ได้ ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย ทำอะไร ทำกระเป๋า ทำกระเป๋า ตรงนี้กำลังทำกระเป๋า ทำกับมือเอง ทำกับมือเอง ที่เราทำนี่ นี่ นี่ อ๋อ อ๋อ กระเป๋าอย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ไหม อ๋อ โอเค so Nws ua cov phawj no, nws ua เรามาดูเฉยๆ ถ้าถูกใจจะซื้อ Peb tuaj pem Phab Mab tuaj no. Ua zoo ntawm koj coj mus coj los lub koj mam mam tuav mam mam muj xwb. Koj saib niag tid ntev tiag tiag koj, koj puas xav sim? Koj puas xav sim a? Zoo mus no. Zoo mus no yog zoo tiag tiag. Kov tau mas nws muab koj sim tib si os, koj nrog nws tham nws diam. Cov no zoo no, lawv muab sab tom no xwb. Lawv tso coj no, lawv cov neeg zoo no, nws paub lus Thaib mas koj hais lus Thaib, nws paub, lawv thaij thaij lawv yeej paub. Cov paj ntaub zoo no. Lawv muag lawv cov khoom no, koj toog thiab na, ntau tsis ntau li os. Lawv cov no lawv muag tsis kim lawm yom. Lawv cov nplooj, lawv cov los vov tsev zoo no, lawv haib dhau. Lawv ua xim kas xim tab sis lawv muab vov vov qab rau zoo no xwb. Cov neeg caj dab ntev nyob hauv Chiang Mai na. Nyob Chiang Mai, nyob Chiang Mai. Caij ntxhw los ces los saib no, ces peb mus caij nyuj na. Koj saib, tseem muaj tej cov neeg txawv txawv tuaj no. Aib no tiag tiag kuv xav tias aib no yog tus nyob no lawv sau thiab no los tsis yog yom? Aib dub dub nrad ho. Aib dub dub pem no nrad xwb, aib dub so na. Nws ua paj ntaub me los saib. Hello. Hello. Making scarf. Yeah, you making? What you making? Making scarf here. Put? Oh, scarf? Yeah, scarf. Oh, nice. Handmade. Handmade. Made by hand. You do this every day? Yes. Oh my God. You tired? You feel tired? You do that every day? Yeah, feel pain here. Oh. What's your name? Muri. Muri? Okay. Okay. Ua cov elephant loj no koj pom. Lawv nyiam ua cov dub dub na yom, lawv muab cov dub dub na puab. Lawv nyob saud ces lawv los ua zaub mov noj. Cov dub dub na puab. Tam sim no peb them no ua txog no puas zoo siab thiab? Haib tas tas li. Los. Tuaj peb los zaum no ces yeej tsim nyog qhov peb los na. Tsis tau los tej zaum yuav tu siab thiab los tsis pom cov no. No nws xaws txawv thiab os. ไม่เป็นไรครับ อยากจะเห็นคนที่ทำกับมืออย่างนี้ ทำนาน กว่าจะได้ตัวนี้ทำนานไหม ใช้เวลานาน 3 วัน 4 วัน 3 วันทำได้หนึ่งผืน โอ้ ใช้เวลานาน ใช้เวลานานแบบนี้ ผืนเล็กนี่ง่ายกว่า ผืนนี้ขายเท่าไหร่ แบบนี้ก็ขายผืน 300 ผืน 300 ผืนเล็กนี่ 100 เดียว อ๋อ 100. 300 yog cov nws ua tam sim no li qhov no, cov no 100, 100 cov tsis muaj cov star na. ขอบใจมากนะ Ua kav, tsawg tus los xaws cov no muag xwb. Yog. Hello. Lawv xaws ib tug xaws txawv ib qho. Txawv. Tus no ua qhov txawv thiab. Ua qhov txawv. Oh, you making that? Yeah, making it. Wow. This is big, this is small. 30. By 150. Okay, we come back. Pais ho. Peb tuaj txog dej tsawg tsag. Noj tas, tas yog nqa twg. Lawv tsis paub ua dab tsi ces lawv niaj hnub ntawd xwb. Ua tej nyuag ntaub no muag ib puas lab nyiaj rau lawv xwb. Lawv lub neej yeej yog qhov no xwb. Lawv tsis muaj tshuaj lawm. Pais tiag. Muaj lawv yeej txawj caij npaib yam yus thiab. Peb qhov caij nyuj nyob qhov twg a? Nyob hauv. Tua ka xum, tua ka xum no nrad puas raug kaus poom na lawv has. Dej tsaws tsag nyob hauv koj hais ntawd. Lov tsag koj. Lawv tej hoob nab zoo no xwb, dawj tsev zoo no xwb. Lawv cov no ces tsis paub hais tias cas tsis tso es lawv pw tau, yus mas pw tsis tau li no. Koj niam nplua nplua, ceev faj ne. Peb caij ntxhi ntxhi hav no mas yom. Mas no wb tus ntxhw me zog neb tus, ces wb tus ntxhw nti nti os, nws muj muj. Nej kab, nej kab, nej kab, tsis yog cov quaj quaj ntawd, tsis yog cov quaj thiab. Es 20 npaj na. Caj dab ntev los xaus saum no ib pliag peb mam mus txog peb mam thaij. Thaij li no, lawv nyob txom nyem. Es kuv ib tug phooj ywg yuav tau ob lub los coj, coj laj paub dub li nyob. Tej zaum nws muaj nyiaj tseem tseem ua. Coj tsis paub dub li, kuv ib tug phooj ywg coj ob lub nram hauj lwm na, coj laj paub dub no kuv nyiam thiab sis mas. Muaj ib lub. Nws txawj rua na. Ho aib pem no, aib pem no aib dag na. Nej tseem ntseeg na, no dag ub. Nti, aib pom aib tsis rua xwb. Ne, aib rua. Ne, aib rua. Cov aub ntawd los kuj tsis ntshai ntxhw li thiab, tswv los thiab. Hello. No tau lauj. Saib khaub ncaws, puas yuav. Good job, good job. Yep. ตัวนี้ 5 ขวบ ตัวนี้ นุ่น ตัวนี้พ่อ ตัวนี้ลูก สองลูกพ่อ พ่อเก่งกว่าเนอะ ถ้าจะขาย ขายตัวเท่าไหร่ Mim nkawd lawv caij tus ntawd na. Caij tus no. ตัวละ 50,000. 50,000. No na. Ub, aib ntawd twb mus tsis taus li ib niag koj ntsia. Zoo peb lawv caij ob tug hab peb tseem caij niag liab liab aib ntawd mus tsis taus li. Nkawd tsis xav pais. Nkawd tsis xav pais. Muab lawv hauj lwm hnyav rau nkawd tsis muab mov nkawd noj. Aib mus tsis taus. Lawv tes taw qav plam tas li, lawv tau pais li ntawd. Ob niag ntawd me zog. Ob tug no kab zog. Thiab cov no lawv mus ntawm xis mas lawv yeej mus no. อยู่ไกลครับ Ob tug no me me lus peb los tsis nyuaj siab tiag li. Ob tug no loj lawm, me lawm cov. เลี้ยงได้งัวดีเนาะ Tej zaum Mim nkawd ncaj ob tug mov taws os. ถ้างัวไม่ดีนี่ไม่เชื่อฟังเจ้าของ Ob tug tom no los tus sab laug tod sab kawg thiab. เลี้ยงงัวได้ดี งัวฟังเจ้าของนี่มันดีนะ Bye bye, bye bye. Wow. Wow. Good job. Ua haib Mim. Haib kawg. Bye bye. Ua tus twm dawb nrad thiab. Whoa, what a buffalo. What a buffalo. Tus vaij what a buffalo. Whoa. Cas lawv tsis muab tus twm no cab. Muaj ib tug heev twm na. Lawv thaij nplej no, lawv ua nplej no. Lawv ua nplej no. Lub pas no tej zaum lawv tso cov dej no mus ywg cov nplej pem, tej zaum lawv tseem yug ntses. Muaj ntses khiav hauv. Peb rov qab los txog no lawm ces peb yuav mus saib dej tso tom ntej no. Nej saib.